Alah barangok Uda ni, Da. Lanjuiklah, Diak. Yolah, Diak. Gas taruih Adiak mah. Samo bana samangat Adiak jo Presiden Prabowo kini mah, yo. Nan kaampek, urang sumando lapiak buruak. Iko urang sumando nan ndak pandai mancari nafkah di lua rumah, Diak. Ah, nan karajo di rumahnyo diam sajo pulo. Ndak ado nan salasai dek nyo. Nan kalimo, urang sumando kutu dapua. Ah, ko agak mending, Diak. Lai ado jo rancak yo saketek. Karajo dapua salasai dek nyo, mancuci piriang, manyasah, mamasak, kok kadang-kadang pandai lai jo salasai dek nyo. Tapi, indak pandai mancari nafkah kalua, Diak. Urang rumahnyo nan bakarajo. Nan kaanam, urang sumando apak paja. Ah, iko urang sumando nan maambiak tuah dari katurunan istrinyo sajo. Nan biaso, Diak, abih harato pusako urang rumahnyo dek nyo mah, Diak. Dari situ sajo nyo mancarinyo. Banyak nan indak rancak urang sumando ko, Da. Nan rancak ciek urang sumando niniak mamak tu dek tadi. Itulah tipe-tipe urang sumando nan buruak di Minangkabau, Diak. Tapi, ado juo tajadi di daerah lain takah iko, Diak. Iyo tu, Da. Iyo, makonyo, share video ka urang lain, bia urang labiah banyak nan tahu dan mangarati. Lah tu.